Pe inport ki kominote nou ete, nou tou selebre Nwel e nou selebre li an fami, nou selebre li avek bann pros, nou selebre li avek nou bann kamarad. E sirtou, tou bann zanfan morisien atann Nwel avek boukou dinpasians. Me lafet de Nwel, li pa zis enn moman de zwa kot nou partaz kado, li sirtou enn moman de partaz damour e dinite nasional. E pou nou bann ser e nou bann frer de fwa kretienn, Nwel, se la komemorasion de la nesans de Zezi-Kri. Zezi, le Fis de Die, ki avek so nesans aport lespwar pou tou enn pep. E avek la nesans de Zezi, sete le Mesi ki ti vini. Zezi finn vinn lor later pou akonplir enn mision spesifik ki so Papa ti deside pou li, e sete li le Sover. Zezi sinonim de zenerozite, de partaz, damour e de pardon. E se sa bann valer la ki nou bizin donn nou bann zanfan. Nou propaz lamour, nou pa gard ranker e sirtou nou partaze. E mwa, antan ki Premie Minis, mo fier ki zordi mo pe partisip a sa selebrasion de Nwel la, e sirtou antan ki sitwayin osi, antan ki enn Morisien, Nwel se enn lokazion kot mo retrouv mwa an fami pou partaz enn moman privilezie. E kouma le minis Prithviraj Roopun inn dir taler la, mo ena enn lot rezon ankor pou et an fami, sirtou pou partaz enn moman ankor pli agreab. Me les mwa dir ki nou diferan relizion, li pa enn baryer pou nou dan Moris. Okontrer, li enn rises, e se sa partaz la ki fer labote de lil Moris.